esimene Ukraina rahvusooperi gastroll Eestimaal saab teoks ja homme me tahame neid kõiki siin südamlikult tervitada. Nad toovad kaasa klassikalisest repertuaarist Verdi Don Carlose ja Bellini Norma ja mitte kunagi ükski külalisteater pole nii laialdaselt esindanud oma rahvuslikku muusikat nagu Lysenko ooper Natalka Poltavka, omamoodi laulumäng ukrainlaste huumorist ja armastusest ja leidlikkusest. Ja selle lisaks üks väga andekas noorte kunstnike ansambel Trio Contemp. Nad esitavad Ukraina rahvamuusikat Nasva uues klubikeskuses ja ka Laurentsiuse kirikus näitavad oma võimeid klassikalise muusika ettekandmisel. Ja Pavlo Balakin, Ukraina noormees, kes on Rahvusooper Estonia solist, koos oma abikaasaga annab samuti soolokontserdi. Nii et Ukraina laulutraditsioonidega maa ja teater on siin väga hästi esindatud. Ja samal ajal selle kõrval need kontserdikavad, näiteks homsed moodsad reekvimi ettekanded Laurentsiuse kirikus, kus on Grammy auhinnaga pärjatud Tallinna Filharmoonia kammerkoor, kammerorkester ja naissolistid Ukrainast ja meessolistid Oliver Kuusik ja Ain Anger siis Eestimaalt. Nii et see on tõeline selline kunsti ja muusikasõprus, juhatab Risto Joost, kes juhatab ka 3 kammerkoori kontserdi Saaremaa erinevates paikkondades. Siis Anneli Peebo, mustlaslaulude õhtu, loomulikult suur gaalakontsert, kus Ukraina solistid lisaks siis jällegi meie oma mees Ain Anger, Soome rahvusooperi solist ja direktriss Lilli Paasikivi, Anneli Peebo ja ma arvan, et see gaalakontserdi kava annab võimaluse laulukunstiga ennast näidata kõige paremast küljest. Ja muidugi väikene lastegaala, millega me lõpetame oma ooperipäevad järgmisel pühapäeval. Seal on näosaate võitja Koit Toome, kes esineb ooperi solistina meie päevadel, Maria Listra ja siis ooperilauled ja Harri Põlda Saaremaa noormees ja Siim Aimla oma bändidega annavad seekord sellele lastegaalal natuke teise värvingu ja ma loodan, et iga inimene, kes sinna tuleb, leiab, et ooperis on imelihtne. On vaja lihtsalt omada häält, armastada ilusat muusikat ja tere tulemast Saaremaa ooperipäevadele meie kõikide poolt. Aitäh!